1 Kauleethaus tshooj 3. Vajtswv cov tub txib. Cov kwv tij, kuv tsis qhia nej li uas kuv qhia cov uas twb muaj Vaj Ntsujplig kav lawv lub siab lawm. Kuv qhia nej ib yam li nej tseem yog neeg ntiaj teb, thiab ib yam li nej yog me nyuam mos, rau qhov nej tsis tau paub Yexus Khetos tseeb. Kuv muab mis rau nej noj xwb, kuv tsis muab mov thiab zaub rau nej noj, rau qhov nej tseem noj tsis tau taus zaub mov. Txawm yog nim no los nej tseem noj tsis tau taus thiab, rau qhov nej tseem ua nej lub neej zoo li neeg ntiaj teb ua. Yog nej tseem muaj kev sib khib thiab ib leeg nrog ib leeg sib cav sib ceg, yog nej ua li ntawd, yeej yog nej ua lub neej zoo li neeg ntiaj teb ua, thiab nej tseem yog neeg ntiaj teb. Thaum nej cov muaj ib tug hais tias, Kuv yog Paulus pab, thiab muaj dua lwm tus hais tias, Kuv yog Apaulaus pab, twb yog nej ua raws li neeg ntiaj teb ua ntag los sav? Apaulus yog leej twg? Paulus yog leej twg? Wb tsuas yog Vajtswv ob tug tub txib uas coj nej los ntseeg xwb. Tus Tswv faib rau wb nyias muaj nyias ib tes hauj lwm ua. Kuv yog tus cog, Apaulus yog tus ywg dej, tiam sis tus uas ua kom loj hlob yog Vajtswv. Tus uas cog thiab tus uas ywg dej yeej tsis tseem ceeb dab tsi, tiam sis Vajtswv yog tus uas tseem ceeb, rau qhov nws yog tus uas ua kom loj hlob. Tus uas cog thiab tus uas ywg dej, nkawd tes hauj lwm zoo ib yam nkaus. Vajtswv yuav muab nqi zog rau nkawd raws li tes hauj lwm uas nkawd ua. Rau qhov wb yog Vajtswv ob tug tub txib thiab ua hauj lwm ua ke. Nej yog Vajtswv thaj teb, thiab nej yog Vajtswv lub tsev. Vim txoj koob hmoov uas Vajtswv pub rau kuv, kuv thiaj zoo li tus kws uas ua tsev. Kuv txhos ncej thiab puam nqhab cia, lwm tus tuaj vov thiab tuaj xov rau. Tiam sis txhua tus nyias yuav tsum ua tib zoo ua nyias tes hauj lwm, rau qhov yeej tsis muaj leej twg yuav muaj cuab kav tsa dua lwm lub tsev. Hloov lub uas Vajtswv twb tsa tau lawm, lub ntawd yog Yexus Khetos ntag. Muaj qee leej yuav muab kub, muab nyiaj, muab tej pob zeb muaj nqis, muab ntoo, muab nqeeb, thiab muab quav nyab tuaj vov thiab tuaj xov lub tsev ntawd. Hnub uas Yexus rov qab los, nws yuav muab txhua tus tes hauj lwm nthuav qhia rau sawv daws pom. Hnub ntawd yuav tsis muab npog cia lawm, rau qhov hnub ntawd yuav muab hluav taws sim txhua tus tes hauj lwm saib puas ruaj puas khov. Yog tej uas sawv daws coj tuaj vov lossis xov lub tsev ntawd leej twg li tsis kub hnyiab, tus ntawd thiaj tau nqi zog. Tiam sis yog leej twg tes hauj lwm kub hnyiab lawm, nws yuav tsis tau dab tsi, nws yuav dim, tiam sis nws tsuas dim ib yam li tus uas khiav dim hauv hluav taws los xwb. Nej yeej paub hais tias nej lub cev yog Vajtswv lub tuam tsev, thiab Vajtswv tus Ntsujplig nyob hauv nej lub siab. Yog leej twg rhuav Vajtswv lub tuam tsev, Vajtswv yuav rhuav tus ntawd kom puas tsuaj thiab. Rau qhov Vajtswv lub tuam tsev yog lub uas dawb huv, thiab nej yog Vajtswv lub tuam tsev ntag. Yus tsis txhob rov dag yus. Yog nej leej twg xav hais tias nws yog tus txawj ntse, nws yuav tsum ua li tus ruam, nws thiaj yog tus ntse. Tej uas neeg ntiaj teb suav hais tias yog kev txawj ntse, tej ntawd Vajtswv suav hais tias yog kev ruam. Raws li Vajtswv txoj lus hais tias, Vajtswv muab cov neeg txawj ntse lub tswv yim rov los ua nta npuj cuab lawv kev. Thiab Vajtswv txoj lus muaj dua ib los hais tias, tus Tswv paub tej uas cov neeg txawj ntse xav, tej ntawd tsis tseem ceeb dab tsi li. Yog li ntawd, nej tsis txhob khav tej uas neeg ua tau, rau qhov txhua yam puav leej yog nej tug, tsis hais Paulus, Apaulaus, Petus, lub ntiaj teb, txoj sia, kev tuag, tiam no lossis tiam tom ntej, tej no puav leej yog nej tug. Nej yog Yexus Khetos tug, thiab Yexus Khetos yog Vajtswv tug.